Tavolo 7, Marcassa Cipriano Franco, arbitra Tilosi. Al tavolo 4, Sinigaglia Pinato, arbitra Romano. Che qualità, Paolo, qualità. Dai. belo giro, su. Dai, che cazo fai? Che merda. Dai.